Zodi tuáñr maa loiyóre bou ókkole zodi hoijjá óiye de óile, ehón ekkán hotá soler de, ó Allah, cúdu maiyafuar duc, cúdu babar duc, cúdu babar duc. Orir honó duc nái, maar honó duc nái. Honó tozonto gorón sára, honó toftic talac gorón sára, zodi bouware zodi tui talak diyós de óile, sári diyós de óile, tottún aró zalem duniyar pitibir bukor mazé ar keu nái. E? Tor maa to íba sahabaye keram no. Tor maa to íba nobi no. Cúdu tor maar in funibi. Tui to íba gulam ainno de no. Hotá buzó né ar bála? Said gorí saá foribó to. Cúdu maiyafuar duc no to. Tor maye duc en kiyólla bari gorí sabi to. Óriye bouwar zodi duddósto tát dóile, háiye háiye, niyase niyase, thénge thénge dóri no faribó za. E? Edún nasiyóre, edún hoctó gorí, 3-4 din foijjonto em fúçaiyó de, em baijjaiyó de, nas gana goijjó de, góror guccí thiya beggún naccó de, góror mazé cémot accíl, cémot foijjonto tuli felaiyós. E? Endikka honódin gulam ane? Tóile etolla bouwor duc náki maar duc, ekkána gorí said gorí saiba. Tokón maare zaga diya foribó de zanor zagar mazé, bouwore zaga diya foribó de fucákor zagar mazé. Hotá buzó né ar bála? Maare matarore rakíba, bouwore bukot bazai rakíba. Ín beggún bouwor áta gorá duwa. Asól rañdóni óilo óri. Asól rañdóni hon zuwa? Óri. Tóile moris baçibó de bouwe, mas kuçibó de bouwe, dibó de bouwe, torhari kuçibó de bouwe, hoóssora basibó de bouwe. Náki no? Bekkúlun di, ATM zoto dhoilla lage, toto dhoilla di, dúi dái foriskar gorí, acam tacam di, zettót mazé bouwe sularore dibo. Gotgodai uçíbo, tokón óri aiyóre ekkána gorí lobon sai, ek camecáni ki dhali de? Lobon dhali de. Ho camecáni? Ek camecáni. Ela lobon diyóre gotgodan uggúa mari lamai felaiyó. Ór ela mogoribor nomás duwa fori bát háito aiccé. Tokón óriye bát bari diyó. Bát bari diyóre óre zettót mazé ek camec salon loiyóre bátor gorá cógga diyé, óre hotá hoódde, "Ó ma, salon enke moza óilo aijja, in hone ranílo? Endikka moza to honódin no failam, keén óilo?" Tokón óriye hoóde, "Hoi no faro né, fottí de hone rane, yá rane de kualat de hone?" Óri, kintu ki bái, lobon ho camec diyé de? Ek camec. Yar age mas kuça foijjé, torhari kuça foijjé, hozur sára basa foijjé, beserir át nosto ói giyé goi, hozur sára basiyóre hát uda delal ói giyé goi. Bouwe duggún goijjé de, inor honó nam nai. Kintu gotgoda bosór mazé óriye zettót mazé ek camec lobon diyé, salon zettót mazé moza óiyene fusár goijjé óre, tokón galore lariyóre siriyóre hoódde óriye, "Fottí din hone rane hoi no faro né, ziba rañdóni asé, ibaye rainné de tolla buli salon azi engorí moza faiyó de." Hotá buzá faijjó? Tóile añí óilam de bou. Hotá buzá faijjó? Beggún kuccá accá diyó, asól waz uzure hoibó, ek camec lobon dibó, añárar honó nam nicana no tákibo. Hotá buzá faijjó né? In añárar in zaibo goi, waz azi en gorom koi, hono goijjé hodo fán azi. Allah subhanahu wa ta'ala duniyar mazé maiyafuayo banaiyé, morotfuayo banaiyé. Maiyafuayo dorhari jinis, morotfuayo dorhari jinis. Náki no ze? E? Át diyan ekkán óile den át, arekkán óile bá át. Maze maze den átore gom hoódde óile, bá át guccá ói zaibo, letrinot zaile ar kessú gorí no faribi. Tokón letrinor maze zaile hoibo de, den átore gom hoóli duwa, yá kiyólla añáre lager, en no hoibo? Eddurar maze eddur horgán tuliyóre hadiya funa zagói foribo. Hotá buzé né? Zodi cúde bafore gom hoódde óile maye bát no dibo. Cúdu maáre zodi gom hoódde óile, tokón bafe thiañ no dibou. Tóile ki hoó foribó? Duní zone gom rakíbolla bát háa foribó, bafottú thiañ luwa foribó. Bafo gom, maó gom. Hotá buzí no faribólla? Ar denat ziyán asé yíano gom, baat ziyán asé yíano gom. Tóile yíanor duara buzá zadde maiyafua yó dami jinis, morotfua yó dami jinis. Tóile duní zat lagibó né no lagibó ze? Maiyafuain lagibó né no lagibó ze? Mató na zonora, maiyafuain lagibó né no lagibó? Morotfuain lagibó né no lagibó? Beggún zodi morotfua ódde óile, ettamma diya ham no solibó. Beggún zodi maiyafuain ódde óile, ettamma diya ham no solibó. Maiyafua goi cúdu morotfuain óiye de óile bou no faibó, cúdu bouain óiye de óile morotfuain no táke de óile zamai no faibó. Edduror mazé maiyafua ki fañça sóri di ki faijjón niki? Eé? Eé? Hono zolar mazé cíyalore zaiyóre biya dibar zonno za? No faijjum. Maiyafua yó dorhari jinis, morotfua yó dorhari jinis, bekkún lagibó. Etolla buli bekkúnore gom hoó foribó. Allah Adom alaihissalamore banaiyé de directly meçi di. Ki di banaiyé de ze? Meçi di banaiyé. Kintu ma Hawa alaihassalamore banaiyé de meçi di né? Allah saitó buli abar meçi hodún loi banai faitto né no faitto ze? Faitto. Ene kolbor yíantu ekkena gorí gusso loiyóre ma Hawa alaihassalamore banaiyé. Ekkán jinis buzó sai onora. Allah saitó buli ziyán gusto loiyé Adom alaihissalamottu ma Hawa alaihassalamore banaibálla buli, Adom alaihissalamor gaattún ze ekkán gusto loiyé, gusto yían matárottú loitó faitto de no né? Naka buzó sai? Matárottú loitó faitto né no faitto? Abar betthángor tollattú loitó faitto né no faitto? No lo. Tóile matár mogozottú no lo, ebbe théngor tollattú no lo, kolob loiyóre bazaiya, yíantu ekkena gorí gusto loiyóre, mazan Hawa alaihassalamore banaiyé. Mufassirine keram ókkole lekédde, Allah saitó buli matárottú loi banai faitto, abar Allah saitó buli théngor tollar meçittú no banai faitto. Entú no óile de ki Allah hoi faro né? Maiyafuain hodin endikka jinis no, zibáre sob somoi matárore rakíbi. Abar maiyafuain hodin eilla jinis no, zibáre sob somoi meçir tole diyóre lati maribi, gocát tákibi. Endikka jinis no, tóile ibáre matát loi no faribi, tóile ibáre théngor tole yó loi no faribi, tóile ibáre hoçé raká foribó, kolobor mazé sinar dháke bazai raká foribó. Bouwor zaga hoçé ze? Matát né, théngot né, sinar yíat? Honnát ze? Kiyá? Allah e gusto yíantu loiyóre buzáiye de. Ó duniyar musolman, zedún maiyafuain asé, maiyafuainore théngor tole diyóre hoctó no dibi, lati no maribi, futbol no banabi, abar beci ador goríyore matár uore tuli no felabi. Maiyafua ziyán zagat ziyántu loiyóre banaiyé, maiyafua ibáre hoillar mazé bazai rakíbi. Tóile ibáre hoçé raká foribó de? Hoillat bazai? أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Allah hoódde, maiyafuain ziín asé, bou zibá hoó, íba tuáñrár gar fucák, fucák. Ki de bolo ze? Fucák. Kiyá fucák ká hoilé Allaye? Honikiyá manúic zeçé zaibó zogói, uidda muidda zagói né durot? Zagói né ki? Manúic zeçé zaibó zogói, hoor fúañti zagói né no zagói? Cárt kúli eri zane hono? Genzi kúli eri zane? Longi kúli eri za? Lenda funa uggúa baári dure né ki? Eé? Tóile maiyafua, tuñí zeçé zaiba zogói, Sitan zaile zogói, Koksabazar zaile zogói, tuáñr óur górot zaile zogói, biyair górot zaile zogói, zeçé zaiba zogói, tuáñr fúañti fúañti tuáñr hoor zagói. Tole hoor loiyóre, tuáñr gaa loiyóre, sam loiyóre zeilla bazaiya táke sob somoi, dure dure no táke. Yá yó Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé hoódde, "أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Zeçé zaiba zogói, zeilla niki tuáñr sam loiyóre, gaa loiyóre, tuáñr gaa sam loiyóre, hoor loiyóre bazai táke, tuáñr gonsi loiyóre bazai táke, bou hoóde ibáre endikka sob somoi tuñí dure félai no fariba, tuáñr gaa loiyóre bazai rakíba. Eé? Étolla Allah subhanahu wa taala maiyafuainore Kuranor mazé fucák hoiyé dé. Arekkán óilde, fucák finidde óile, zubba cúndor gorí istiri mari gaat dódde óile, cart zodi cúndor gorí finidde óile, fen zodi cúndor gorí finidde óile, manúic ókkolottún uggúa cúndor bair ó no? Cúndor lage né no lage? Cúndor lage. Tui aiyó zattún ki bou asé, manúic ibá beci cúndor manúic, ibáre dekí de cúndor lage, somajor mazé manúic ibáre gone, zibá biyát asé ibáre nomás foraito de no de no gom gorí. Diya no nimikké zaiba hoiyóre. Hátó uçá. Etolla Allah subhanahu wa taala maiyafuainore yó beci dami banaiyé, maiyafuainore ze zagattú loiyóre banaiyé, zaga yíanor mazé rakíbolla cesta goríba. Uggúa manúic doijjar mazé gólor goi, longi ekkán asé. Longi yían zodi dórodde óile, zan zar goi, zan rakédde óile longi zar goi, dhufi zar goi duwa. Longi berai giyói, asuri no farir. Tokón longi e di félaibo naki, zan basaibo naki, longi e dibo naki, longi rakíbo naki, mori zaibo. Honnán e dibo ze? Longi gali di félaibo. Longi zaile zogói, longi abar loi faijjum. Hom az hom zan to basibo. Hotá buzó na? Eé? Maiyafuain zati jinis, akól ettú hom, zuban beci sassara. Yíanor karone bul gore. Etolla añí e hotágan hoi cec gorí di. Allah subhanahu wa taala uggúa manúic banaite át diye, théng diye, gal diye, fet diye, bout dhoilla jus ajaza diye né no de ze? Diye né no de? Eçe ekkán ziyán zuban diye, yían dekí de beci cóñça, kintu yíane ham gore de ín beci boro boro. Ham gore de ín beci boro. Uggúa maiyafua 20 bosór foijjonto Kuranor ayat sára ar honó hotá no hoó. Ho bosór? Ho bosór? 20 bosór. E zubane hotá hoiyé de ín cúdumatro Kuranor ayat bade Allar muúntu ossé juab diya foribó. Bekar hotá hoilé Allar muúntu kal kiyamotor moidanor mazé tíyaiyóre juab diya foribó de yíanor dhore uggúa maiyafuaye 20 bosór foijjonto Kuranor ayat bade oinno honó hotá no hoó. Ho bosór? 20 bosór. Abdullah ibne Mubarak rahimahullah boro muhaddis. Abdullah ibne Mubarak rahimahullah boro muhaddis. Ibá ek din hóc goríyore aiyér. Hontú aiyér de ze? Onottú mata foribó ze. Hontú aiyér de ze? Hóc gorí aiyér. Aiyér de túnor mazé duróttun uggúa januar aiyér de dekér. Hontú ze? Duróttun uggúa januar, suwari januar, uñth aiyér de, guñça aiyér de dekér. Zettót mazé duróttun uggúa guñça aiyér de dekér, tokón guñça ibár uore dahá zadde ibá uggúa maiyafua. Ibá uggúa ki fua? Ki ze? Maiyafua. Maiyafua uore deikké mottor Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi maiyafua ibáre duróttu zai, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Salam diye. Hare salam diye de? Hone diye de? Abdullah ibne Mubarak rahimahullah. Maiyafua ibáye salamor juab no de. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh no hoó. Uggúa Kuranor ayat telawot goijjé, "Salamun qawlan mir rabbir rahim." Salamun qawlan mir rabbir rahim. Ayat ibá telawot gorí diye. Abdullah ibne Mubarak rahmatullah boro muhaddis, boro alim. Ibáye buzí faijjé de, añár salamor juab diye. Ki ayat ibá, añár kiyór hotá asé de? Salamor Hotá asé de. سلام قولا من رب رحيم. Maiyafua ibá Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi loi hotá hoiyé de. Hotá salamor juwab de de uggwá Kuranor ayat telawot gorí. Tokón Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi maiyafuattún abar fusár gorér, "Ó maiyafua, tui hontú aiyós de ekkena gorí hoósina?" En hoiyóre maiyafua ibáye juwab no de hotá loiyóre areggwá Kuranor ayat telawot goijjé, "وأتموا الحج والعمرة." Ibá buzí faijjé né? "أتموا الحج والعمرة لله." Ayat ibár mani óilde, hój edde umraré fura goró Allar waste. E ayator duara Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi buzí faijjé de. Hóde maiyafua zibá aiyér, ibá hóde aññí zeilla hój gorí aiyír, maiyafua ibá ki gorí aiccé de? Hój gorí aiyér de. Ela abar Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi fusár gorédde, "Ó maiyafua, tui tottú za foittó de rasta ubá bái, tui ibá bái aiccós, tui eçé kiyólla?" Tokón maiyafuaye juwab dedde, "من يضلل الله فلا هادي له." Ze niki rasta hárai felaiyé de óile, ibáre honókiye rasta dahái doya nái. En hoiyóre Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi tháar faiyé de maiyafua ibá ki hárai felaiyé? Ki hárai felaiyé? Rasta hárai felaiyé, rasta tuwai no far. Tokón Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi maiyafua ibáre hoódde, "Aññí tuáñre rasta dahái diyum, añár fúañti zaiba né?" En zettót mazé hoiyé maiyafuaye zaiyum en no hoó, areggwá Kuranor ayat telawot gorí diyé. "وأحسنوا إن الله يحب المحسنين." Ehsán goró, ehsán goríyore Allah muhábbot goré. Ki goittó hoiyé de? Ehsán goittó hoiyé. Tokón Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi tháar faiyé de, ibáre rasta dahái dito hoór. Ela maiyafuattú fusár gorédde, "Ó Abdullah ibne Mubarak rahmat, ó maiyafua, tui hoikká zaiba de ekkena gorí hoó na." Tokón zubane juwab no de, areggwá Kuranor ayat telawot gorí hoódde, "ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين." Misrun hoóde Arabir mazé cóororé. E ayat telawot goijjé ar Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi tháar faiyé de, ibá cóoror mikká zaito saádde, hoçé zaito saádde? Cóorot zaito saádde. Tokón Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi age age zar, maiyafua fisé fisé zar, ibár suwarir uore ibá asé, ubár gúñçar uore ibá asé. Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi gúñçar uore tákiyóre kessú ceer forer. Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi gúñçar fiçor uore zettót mazé ceer fora cúru goijjé, maiyafuaye zettót mazé ceer iín fúinde, e maiyafua ibáye Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihire hoódde, "فاقرءوا ما تيسر من القرآن." Ó Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi, engori ke ceer foror, zettóran aiyé ettóran Kuran telawot goró na. Ki foittó hoiyé de ze? Ó Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi, gúñçar fiçor uore suwar óiyore ceer foron honó dorkar nái, zettóran aiyé ettóran Kuran telawot goró. "فاقرءوا ما تيسر من القرآن." Maiyafua ibáye zedún hotá hoór, beggún Kuranor ayat no nize? Beggún ki ze? Kuranor ayat. Ende honó hotá no hoór. Zargói Kuran forer. Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi abar fusár gorédde, góror somporke fusár gorér. Biya cádi óiye né, fuasá óiye né? En zettót mazé fusár goijjé, tokón maiyafuaye juwab dedde, "Ó Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi, لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم." Ó Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi, emon honó jinisor sual no goijjó, fusár no goijjó, ziín zodi aññí tuáñre hoódde óile tuáñttún gom no lagibo. Tuáñttú ki no laibo? Gom no laibo. Aññí zodi hoódde óile góror somporke, tuáñttú fúinte gom no laibo. Éilla jinisor somporke añáttu fusár no goijjó. En hoiyé. Zargói. Zaite zaite abar hoddúr zai, Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi abar fusár gorédde, "Ó maiyafua, tuáñttún honó duniyar mazé fuain suain asé né?" Ki asé né fusár goijjé de? Fuain suain asé né? Tokón juwab no de, "المال والبنون زينة الحياة الدنيا." Mal hodin nin, fuasá hodin nin, duniyar hayator cúndorjo. Hotá buzá no faribá. Zeilla niki ze gasor mazé gula táke dóile gula ibá saite beci cúndor lage. Ze manúicottún fuain suain asé dóile manúic ibáre saite beci cúndor lage. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Ayat ibá de tuáñra telawot goijjé. Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi thar faiyé de, maiyafua ibáttún fuain suain asé. Tokón abar Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihittún fusár, Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi maiyafuattú fusár gorédde, "Ó maiyafua, tuáñr fuainnor nam ki?" Tokón maiyafua yar uggwá Kuranor ayat telawot gorí jawab dedde, "إبراهيم وإسماعيل وإسحاق." Ibrahim, Ishak, Ismail. Tokón zaite zaite hoddúr zai dhak diyé, manúic códun gul gorí boi táikke de deikké. Gul gorí boi táikke de deikké na, eçe zaiyóre dhak diyé, "إبراهيم وإسماعيل وإسحاق." Ibrahim, Ishak, en hoi zattór mazé dhak diyé, tinnúa cúndor fua, juwan fua, zubba tubba gat diya, duri duri aiyér. Aiyóre fuainnottú fusár gorédde, "Ó fuain, ibá tuáñrar ki?" Hoódde, "Ibá añárar ma, tuaidde bout doror, tuai no faidde, rasta ára faraidde, hoçé giyói?" En hoiyóre maáre sibi dóijje. Sibi dóriyóre tokón maáre zettór mazé fuain suainnoré gosái diyé. Tokón Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi aái zaito sar. Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi zettór mazé aái zaito sar, fuaindóre icára goríyoré hoódde, "Aá, zettó meheman uggwá aiccé, fol furut ekká kessú dona, afel tafel dona, angur tangur dona," en hoi zettór mazé mehemandari gorér. Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi háito no sar, aái zaito sar. Tokón maiyafuaye ar uggwá Kuranor ayat telawot gorí hoódde, "إنما نطعمكم لوجه الله." Añí tuáñre zin mehemandari goittó sar, ín cúdu mattor Allar waste tuáñre mehemandari goríbolla saidde. En hoiyér ar maiyafuaye, en hoiyér ar Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi boói toiyóre afel, angur, fol furut háiyóre aiccé. Ela, Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi fuainnottú fusár gorédde, "Ó fuain, tuáñr ma loiyóre añí e lamba eddúr sófor gorí ailám de, zedún hotá fusár goijjí, ekkáno e hotár juab no de, bekkúnor mazé zaga zaga, zaga zaga, zaga zaga Kuranor ayat telawot gorér, Kuranor ayat telawot gorér. Tuáñr mar ubbác ke erimma, ki karone erimma óiye?" Tokón fuainne Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihir juab dedde, "Ó Abdullah ibne Mubarak rahmatullahi alaihi, añár ma óilde alema, añár ma óilde hafeza, zeéñtte añár maye Kuran telawot gorér, zeéñtte añár maye hadis forar, hadis foraiyóre hadisor mazé emon uggwá cobdo faiyé, manúic zeéñtte beci jahannamot zaibo de, cúdu mattor zubanor karone." Kiyór karone? Manúic becibák jahannamot zaibo de cúdu mattor zubanor karone. Janabe Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamottún fusár goijjé de, "Ya Rosulallah, manúic beci ki karone jahannamot zaibo?" Tokón janabe Rosul Akram sallallahu alaihi wasallame juab diyé de, manúic beci jahannamot zaibo de duiyán jinisor karone, ekkán óilde zubanore hefazot no goronor karone, ar ekkán óilde nizor corom zagare hefazot no goronor karone. E duiyán karone manúic beci jahannamor mazé zaibo. E hadis ibá añár maye zeéñtte óite fúinne, zeéñtte óite faiyé, aijja óite 20 bosór ói giyé goi de, añár maye Kuranor ayat sára emne honó hotá no hoó. Ho bosór? Ekkána gorí kiyal gorí. 20 bosór foijjonto Kuranor ayat sára honó hotá no hoó de, endikka maiyafuaré zodi kal kiyamotor moidanor mazé ek sáidottú tiya gorá, añárar fordanocin maiyafuain zin cúdu mattor lanot diyet asé, mitá hoót asé, sob somoi zamair loiyóre torko bitorkor mazé asé, TikTok gorát asé, Facebookor mazé, YouTubeor mazé, maiyafuain bade kessú nai, itarar zuban bade kessú nai, tarar awaz bade kessú nai. 20 bosór foijjonto Kuranor ayat sára honó hotá no hoó de, héndikka maiyafua ibáre zodi kal kiyamotor moidanor mazé ek sáidottú tiya gorá de óile, añárar fordanocin maa boinainore zodi arek sáñttu tiya goredde óile, tokón fusár goredde óile, ó thíkthák goijjíli de maiyafua, tor dóilla maiyafua ibá yó 20 bosór foijjonto Kuran baade honó hotá no hoó, tui cúdu mattro 20 bosór foijjonto thíkthák baade hotá hoiyó saijjó de, en hoi zodi fusár goredde óile, ó maiyafua, kal kiyamotor moidanor maze Allar sámne tui keéngorí juwab dibi, ekkána gorí hoósina. Juwab dibar honó rasta asé né? Honó rasta asé? Nái. Etolla zubanore beci kontrol goriba. Zuban yián beci manúic cóñço óileyo dhár beci, dhár beci. Etolla bura buri óile hoóde no né, théng sossoraile ódot foribi, zuban sossoraile taát sossora. Etolla Allah subhanahu wa taala añáráre zubanore kontrol gorí nizor lojja hestán ziyán corom zaga asé, ofobebohár no gorí, háram zagar maze yus no gorí, Allah subhanahu wa taala añáráre mout foijjonto nizor zibonore Kuran ebong hádis loi sazaiyóre zaibolla buli toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.